أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ومولانا محمد النبي. Pertama-tama marilah kita kembali mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia, petunjuk, pertolongannya dan kasih sayangnya kepada kita saat ini, sehingga pada saat ini kita kembali dapat berkumpul di tempat ini untuk menunaikan kewajiban kita di dalam agama. Mudah-mudahan semua niat dan apa yang kita lakukan saat ini mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menjadikannya sebagai salah satu sebab daripada keridhaannya kepada kita dunia akhirat. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, zuriat beliau, pewaris beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Apa itu? Sampai mana, Bang? Apa bacanya? Firman Allah kan? Lain dan qala Nabi SAW, dan barang siapa melihat akan dirinya itu mulia. Jadi siapa orangnya nang melihat bahwa dirinya itu mulia daripada sesuatu yang dijadikan Allah Ta'ala, dan jika dari binatang sekalipun, maka yaitu mutakabbir. Tetapi seyogianya engkau ketahui bahwa kemuliaan itu yaitu orang yang mulia kepada Allah Ta'ala pada negeri akhirat, yaitu orang yang takut akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Artinya bahwa orang yang terlebih mulia daripada kamu kepada Allah Ta'ala itu yaitu orang yang lebih takut daripada kamu akan Allah Ta'ala. Nah, jadi ini lanjutan dari perkataan Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, ya. Jadi puncaknya begini dalam masalah takabur ini, masalah kibir ini. Nah, yang paling halus apabila kita itu merasa diri kita merasa diri kita lebih mulia daripada sesuatu. Nah, arang sesuatu itu kada tunggal manusia aja. Bisa juga binatang. Kenapa kita merasa lebih mulia? Mungkin ada beberapa sebab menganggap bahwa binatang itu kada berotak, kada berpikir, atau lebih mulia daripada rumput.
lebih mulia daripada Samud. Pokoknya bila ada karunia Allah yang ada pada diri kita dan kita menganggap bahwa itu menyebabkan kita lebih tinggi derajatnya dibanding dengan makhluk Allah yang lain, maka itu ngarannya takabur. Bila merasa, punya kada merasa ada apa-apa, melihat di samud deh. Melihat di burung bubut lah, sudah ya. Tahulah ukurannya. Nangaran orang mulia tuh nang mana gerang? Nah, nangaran orang mulia tuh nang mana? Allah menjawab di dalam firman-Nya, Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di hadapan Allah adalah orang yang paling takwa kepada Allah. Pertanyaannya sekarang, sudahkah kita menjadi orang yang bertakwa? Jawab masing-masing. Bila masih belum, jangan hendak merasa harap. Apa ciri orang yang bertakwa? Jawabannya dua. Imtithalul awamirillah wajtinabin nawahi. Hatinya itu selalu terdorong untuk taat kepada Allah dan sekaligus kada katuju lawan maksiat kepada Allah. Amun masih pian sembahyang kada katuju, lebih katuju kada sembahyang daripada sembahyang, belum takwa lagi. Lebih katuju kada puasa dibanding puasa, belum takwa lagi. Lebih katuju kada berbuat kebaikan daripada nang kada baik, maka belum takwa lagi. Masih katuju melihati. Bini seorang ada dia usah maitihi ke bini orang tuh, diitihi. Melihati kebesaran Allah, ngerampok. Itu kan muntung aja, hati rasai surang. Puasa nangai berjalan ada kawan berokok, padahal puasa itu tuh bulan puasa, ujar nanang nyamannya berokok. Seorang perokok teliur-liur, cuma puasa benar emang menahan nih, mungkin sakit jual liur. Jadi bila masih merasa sakit melakukan ketaatan toh, bila melakukannya masih merasa sakit, belum ada rasa senang melaksanakan ketaatan, belum ada rasa senang menjauhi maksiat, belum bujur-bujur takwa lagi. Ukur diri seorang masing-masing. Jangan ukur orang. Tasawuf itu ukur masing-masing diri. Kan sekali lagi samalam udah dipadahkan tasawuf itu mengukur diri masing-masing, kada usah mengukur orang. Kada ada kesempatan untuk melihat orang. Nang dilihatinya dirinya. Kenapa? Karena apabila ia mengenal betul dirinya itu, puncaknya pengenalannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal pinandu bujur-bujur lawan dirinya, maka otomatis dia akan kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus apabila masih melihat diri orang, masih menghina orang, masih merendahkan orang, belum lagi. Susah benar kada berduit, lebih susah daripada kada sembahyang.
Kan sembahyang tenang aja, tenang aja ya. Tapi bila ada berduit, 2 menit lagi Jumat masih di atas nior, bertutur nior aja. 2 menit lagi. Jerang Jumat lagi nggak ada duit nih, tau lagi. Belajar tasawuf, parauf. Inya kan ilmu amal ahwal. Ilmunya dulu dituntut, hanya beramal, hanya jadi ahwal. Bila orang mendengar ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, nah langsung jadi bangun dah. Nyaman, benar ringan bangun. Kada berpaksaan lagi karena sudah jadi ahwal. Mun masih makam amal, berpaksaan masih. Cuma bila hendak jadi ahwal, amal dahulu. Bila hendak jadi amal, ilmu dahulu. Ya, makanya ilmu itu wajib hukumnya. Mengamalkan ilmu aujab, lebih wajib lagi. Ahwalnya pengguru, nah itu datang di Allah. Kada ada lagi usaha ikhtiar hamba situ, hilang dah. Kayak pengguru supaya jadi ahwal beramal bujur-bujur. Kayak apa supaya beramalnya bujur, ilmu. Masya Allah. Sudahlah kita dapat itu. Ya Allah, Rasulullah, para wali Allah, kalau sudah diseru, idza dzukirallah wajilat qulubuhum, ketika disebut nama Allah, ketika datang perintah Allah, ketika datang seruan Allah, wajilat qulubuhum, bergetar hati mereka itu, karena menjadi batu tuh hati. Zuhur sudah aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zuhur sudah. Ayo kamu sembahyang dia. Pian bang. Oh kami udah perlu lagi. Kami sampai sudah. Mana wajilat qulubuhumnya mana? Mana? Di mana Mang Haji? Tapi orang-orang yang mengajian nang itu dadarapan yo mana wani katana. Baca Fatihah gin patah-patah. Orang nang bisi pengajian nang itu suruh baca Fatihah bujur sopot. Suruh sembahyang putra bisa lopot tuh. Kadingan lagi sembahyang. Ini iling lagi iling. Maghrib bayangkan 3 rakaatnya sampai udah. Tahulah itu bahuru. Nangaran makhluk ini bahuru. Bersuara. Makhluk nang kayak apa aja dilipat, dikali, dibagi, ditambah, dikurang. Makhluk. Rasulullah makhluk, Nur Rasulullah makhluk. Nang Tuhan itu surangan aja, Allah Ta'ala itu surangan, nang lainnya diperintah badataan. Itu hendak menyatu lawan Tuhan, kayak itu caranya jadi akan ahwal dulu. Ya, amal ada, ilmu ada. Berdahulu minta ahwal. Ahwal itu pemberian Allah. Kayak apa memancingnya? Beramal. Tuh memancingnya situ. Sampai beramal itu kawafah
Pana gellah. Kalau sudah inna akramakum indallahi atqakum. Cirinya bila melakukan kebaikan sanang, bila meninggalkan keburukan sanang. Amun masih melakukan kebaikan kada sanang, melakukan keburukan masih suka, jangan bicara takwa. Semboyannya bisa aja tiap tahun dengan memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW, kita tingkatkan iman dan takwa. Dengan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW kita tingkatkan iman dan takwa. Itu ya, sepanduknya di mana-mana. Tahun-tahun gitu terus. Ada dapat tingkat-tingkat juga iman dan takwa itu. Itu pangnya. Masya Allah. Nah, dan lagi seyogianya bahwa engkau i'tiqadkan bahwa dirimu itu hina daripada segala makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena tidak ada tahu nasib orang-orang seorang pada seorang ini kada tahunya. Orang kafir belum tentu kafir salawasan. Orang kafir hari masuk Islam 2 jam lalu tabrak truk mati masuk surga. Seorang tumpang rot bama umur masuk neraka. Kawalah. Kada kawat. Samut, hina samut itu. Samut itu kan suara berdosa seumuran. Samut, soalnya berdosa seumuran. Kada. Kenapa? Karena kada cukup syarat taklif bagi mereka itu. Akal kada dapat, kada daya lelah. Kita bang, sedikit desa, dosa sudah. Dan dosa itu hina. Menyebabkan seseorang dihina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan macam-macam bang Saud. Samud itu diciptakan oleh Allah, nyamuk itu diciptakan oleh Allah, cacing itu diciptakan oleh Allah, diberikan ilham untuk mereka itu untuk selalu berzikir bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udah gampang. Pernah Nabi Allah Daud itu ditagur oleh Allah taala, kan ditagur. Nabi ditagur. Rahatan beribadat kayak ini nah. Lewat binatang halus samud kah? Pokoknya halus binatang tuh. Ujar Nabi Daud, "Wah, segenap apa Tuhan bulan halus nanti nih?" Mau dimeremehkan bener. Imbah itu biar samud tadi mana ngok atas gitu mah. Daud akhirnya. Sehari ini samud tadi. Kenapa meremehkan? Unda seumuran bersalawat lawan Nabi Muhammad SAW. Dan ulun unjuk pahala salawat ulun ini lawan orang-orang yang beriman. Luar biasa samud tadi. Tangislah Nabi Allah Daud alaihissalam. Ya Allah Ta'ala, kenapa? Ya Allah. Kemudian jangan mari remehakan orang. Sampai kisah Sunan Bonang lah. Sunan Bonang lah. Maulana Makhdum Ibrahim, Maulana Makhdum lah. Siapa karang sini? Dirabuti oleh Sunan Kalijaga. Tongkat sidin. Karena tongkatnya Sunan Bonang ini di atasnya itu ada emasnya. Waktu itu kan si siapa karang ini? Sunan Kalijaga ini kan jadi berandalan. Beranda Lokajaya karena wah ngarep banget. Jadi apa aja tidak empuk. Wah melihat tongkat Sunan Bonang ini kan, gugur Sunan Bonang, tahampas kan ke atas tanah, tarumbut rumput, menangis Sunan Bonang nih. Dia Sunan Kalijaga, kenapa maka menangis? Tongkat pian nih kan kalau ambil, nah ada emasnya nih, kada ya Kok kada itu masalahnya ambil aja situ, ambil aja. Cuma masalahnya rumput ini nata cabut. Tak cabut rumputnya. Kenapa
ini rumput bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala semenjak dia diciptakan. Dan tasbih ini disembahkan kepada umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara ikamnya tak cabut, habis inya mati. Berapa kerugian daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara-gara ini nih. Ini namun aku menangis, wahai berandalai. Dari situ kan insaf si Sunan Kalijaga nih. Umat gara-gara ini. Amun kita nama asal duduk aja kambang kawan di rumputnya. Samut lewat di pijiki apa? Samut lewat bersalah ada apa ada? Pijik 2 jam berduduk di situ 600 samut mati. Belum dicucur. Kalau rokok lihat apa? Nah kita jahil bang, kita nih jahil. Itu nggak bersalawat apa? Bumbuannya itu diberiakan lawan kita umat Muhammad SAW belum lagi orang nama nuntut ilmu nih luar biasa. Seluruh kerikil ya kan, seluruh dadaunan ya kan, memintakan ampun kepada kita orang menuntut ilmu ini. Nyamannya bulik pada majelis diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala gara-gara bubuannya tuh iwak di laut badataan memberikan istighfarnya kepada kita. Seluruh para malaikat yang di 7 patala langit memberikan minta ampun kepada Allah semua untuk orang-orang ahli majelis. Makanya majelis ini bulik tarajah becak mati syahid ada gampang majelis itu. Minta ampun kada, kita minta ampun mengangkat tangan belum tentu diampuni Allah, tapi sudah malaikat itu mendoakan pasti kabul. Itu orang la yasuna Allah ma'amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Para malaikat itu mereka tidak pernah mereka itu membantah Allah Subhanahu wa taala seumuran. Oleh sebab itu mereka itu sangat kabul setiap mendoakan hamba-hamba Allah. Ada caranya bila kita nih kada pangabulan doa, ada caranya. Rajin-rajin mendoakan orang. Ya Allah, mudahan hal ini itu berrezeki. Ujar malaikat nang di langit itu, wa alaika misloh, mudahan ikam dari tujuan. Nang mudahan ikam dari tujuan tuh nah. Nih tuh nang diunting. Makanya jangan pelit-pelit kita mendoakan kawan, apalagi mendoakan musuh. Ini mendoakan musuh nang baik. Mendoakan musuh nang kada baik, wa alaika misloh, ujar si malaikat aro kana jua. Ya kada? Apa susahnya mendoakan musuh lawan nang baik? Daripada mendoakan nang kada baik timbul ya amin ya malaikat mudahan ikam demi tujuan. Wah, kasih gampang itu. Masya Allah. Coba bang kita nih merasa diri itu nang aduh rendah gitu. Merasa rendah, aman. Dan hendaklah engkau lihat bahwa seorang itu terlebih mulia daripada dirimu. Maka jika engkau lihat akan kanak-kanak yang kecil, nih kata-kata Syekh Abdul Qadir kalau kada salah nih, maka kata olehmu di dalam hatimu. Bila kita melihat kanak-kanak halus, nang belum balik-balik tuh lah, nang pinalanti, maka kanak-kanak dasar mucil, hendak minta katik aja. Ya Allah, ngarajin kanak. Kayak apa? Bahwa kanak-kanak itu tiada ia berbuat maksiat kepada Allah Ta'ala, dan aku berbuat maksiat akan Allah Ta'ala, maka tiada syak lagi bahwa kekanakan itu terlebih mulia daripada aku. Kekanakan kadang berdosa, dilihat di itihi, oh inya itu kada sing dosa,
aku ini rasanya banyak mana dosa. Maka jelas siapa sih orang yang paling hina di hadapan Allah? Jawabannya adalah orang yang paling banyak dosanya di hadapan Allah. Orang yang paling mulia di hadapan Allah, orang yang paling sedikit dosanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Memang kadang-kadang kita nih kada berdosa lah. Nah, hendak menyedikiti dosa itu jangan berdosa. Bila hendak menghilangkan yang sudah-sudah itu beristighfar, bertaubat kepada Allah. Nah, itu maka aman. Jadi jangan sampai kita nih kadang banyak melakukan istighfar kepada Allah. Imbah sembahyang tuh bukan. Bagus 14 kali mbah sembahyang apa ngarannya tuh? Sembahyang 5 waktu tuh. Astagfirullahaladzim. Ingatakan waktu beristighfar, ya Allah ampuni mata ulun. Sebutin dah. Astagfirullahaladzim. Ampuni talinga ulun ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ampuni muntung ulun ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ampuni kedua tangan ulun ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ampuni batis ulun ya Allah. Banyak mana melangkah nang kada bagus hari ini. Astagfirullahaladzim. Ampuni parut ulun ya Allah. Banyak mana memasukakan nang kada baik pada hari ini. Makan kada berbismillah ya Allah. Halal tapi kada berbismillah ya Allah. Saarifian ya Allah. Makan sambil berjalan tadi ya Allah. Minum sambil bertingkaung tadi ya Allah. Macam-macam. Di sekolahan tuh. Ampun kawan ulun minum. Kawan lingah cap ya. Mengucuk. Mentar itu ada lawan kawan lo. Pintar benar tuh orangnya tuh kena tuh. Yang jadi DPR ya tuh jadi maling akhirnya. Itu udah mengucuk yang kawan. Pentingnya nang katujuh astagfirullah, ampuni kemaluan ulun ya Allah. Nafsu ulun nang di sini nih ampun. Banyak nang kada karuan. 7 kalau sudah. Kena 7 yang dibatin. Latifatul ruh, latifatul syir, latifatul qalb, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafsun natiq, wa latifatul kullu jasad. Itu karena kita bahas di pertemuan-pertemuan yang tahun kayaknya. Jumlahnya 14 kali 5 berapa? Bujur-bujur 70. Rasulullah SAW bersabda, aku beristighfar kepada Allah kada kurang sehari samalaman itu 70 kali. Itu Rasulullah. Kita pak mestinya lebih lagi. Mestinya bastilah gitu. Astagfirullahaladzim. Jangan langsung. Makanya jadi dalam kitab Asrarus Shalah itu rahasia-rahasia sembahyang karena Syekh Abdul Rahman Siddiq bin Haji Muhammad Afif itu menerangkan para orang-orang ahlullah itu bubuhan Tuhan. Ahlullah itu kan bubuhan Tuhan artinya. Dan bubuhan Haji Udin, bubuhan Haji anu lain kan bubuhan Tuhan. Harta gini bubuhan mereka itu bila imbas sembahyang tuh makanya orang garing, makanya orang sakit. Kenapa? Karena memang takutan mereka itu kepada Allah. Yang kedua, mereka itu khawatir jangan-jangan sembahyang ini tadi nang pahabisan. Itu tuh diitihi sembahyang tadi. Beristighfar mereka banyak banget nang kada kakaruan di dalam melakukan sembahyang gitu. Maksiat kepada Allah. Kurang nang sembahyang kada kakaruan itu kan umumnya maksiat. Kalau makam fuqaha ahli fikih bila sembahyang tuh kada khusyuk paling kada berpahala. Tapi gugur kewajiban. Tapi bila di ahli tasawuf itu batal sembahyangnya. Batal apa? Batal kesempurnaan sembahyang. Bukannya nang
Bila kada husu sembahyang itu tambuk. Ya pengajian macam itu. Kenapa jangan ada sembahyang? Kada husu gitu. Ini pakai ini aja nah, kada memakai ayat Tuhan. Pakai perasaan. Coba ini dikoneksikan lawan ayat Allah Ta'ala. Nah, matching dong. Ini begitu pak berpikir kada pakai ayat dah, kada berpikir kada pakai ayat, memperoleh kesimpulan begitu disampaikan orang ayat dibantahnya ayat tuh kafir. Iya kada. Orang yang membantah ayat Allah jangan seayatan sehuruf aja nah bakapiran. Nah ini makanya jar guru kita bahari itu lah kalau belajar ilmu nang halus-halus tuh lawan orang nang guru-guru nang rasih, guru-guru nang mahir, guru-guru nang lihai. Nah mereka kakanakan dari lihat. Akhirnya kita timbul apa? Menghormati, menyayangi lawan kakanakan tadi. Nah, stop. Lanjutlah. Dan jika engkau lihat akan orang yang tuha, tadi kakanak ini tuha pada seorang daripadamu, maka engkau kata di dalam hatimu bahwa orang ini berbuat ibadat akan Allah Ta'ala dahulu daripada aku, maka tiada syak lagi bahwa ia terlebih mulia daripada aku. Ini orang tuha. Mungkin si dini banyak mana amalnya ngarang orang tuha tak banyak pada seorang yalah tatuha ya kayak ibarat membaca Yasin itu mulai umur 15 sampai umur berapa sih itu 70 misalnya baca Yasin tiap malam umpama seorang umur hanya 40 kurang 15 35 tahun aja membaca Yasin yaelah mana harapnya nang sudah 50 tahun baca mengamalkan Yasin lawan 35 ya tak banyak nang itu tadi bang itu di Yasin disebutin belum sembahyangnya lagi belum puasanya lagi. Nah ini kita lihat pulang di orang Tuhan nih banyak ibadahnya. Umpama berumah tangga toh Sidin sudah 15 tahun berumah tangga, kita hanya 3 tahun taharap Sidin karena Sidin melayani anak bini Sidin pahalanya banyak toh. Iyalah. Nah kita hanya tahun bakacak pinggang dah. Pokoknya bila kita melihat orang tua lihat di sisi itunya, di sisi kebaikannya tadi dan prasangka baik kita lawan Sidin. Orang Tuhan nih kulihat kemana-mana salah orang handap aja nih. Wah neraka warana nih. Inya buhannya kata tuh bukan terletak di salah handap aja. Siapa tahu Sidin melakukan kebaikan yang lain-lainnya. Kan nggak tahu kita nih. Jangan lihat salah handapnya, mau lihat salah handapnya tadi jangan dituruti. Bah, tak kalau salah handapnya ini kan kayak itu aja selesai sudah. Ini ada neraka sudah nih beliau. Ya belum tentu lagi. Belum tentu. Nah. Masih belum nampak Sidin di tenggorokannya. Siapa tahu bilang keluar daripada dunia la ilaha illallah di Sidin. Nah, kalah seorang baca Yasin berhimat-himat baca apa berhimat sekali matinya tengah. Nah, paham? Apalagi di dalam hati masa ada kesombongan lagi. Maka apa jar Nabi apa semalam itu la yadkhulul jannah. Nah, miskala dzaratin kada masuk surga di antara seorang kamu man kana fi qalbihi miskala dzaratin min kibr. Orang yang di dalam hatinya kada usah banyak seintil aja bisi ketakaburan kada kau masuk ke dalam surga. Kada kau masuk surga. Apalagi bisi ketuhanan sing tinggian. Syahadat baca. Syahadu la ilaha illallah wa syahadu apa syahadat itu? Nah, tuh ada itu syahadat. Ujarnya, haba-haba kacau pergunjungnya. Aduh, lihat dah. Ada lah teman-teman gitu. Syahadat kadang itu jar, ada berapa? Ada kalau itu orang bandel.
Suruh ada datang ke sini. Kedua niwa. Lain syahadat dia gitu tadi syahadat apa ya? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Salah tuh ya. Salawat Pak ya Pak. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Salah ini. Nah kayak baju orang bujur ini. Ampun dah. Tukang orang madada tujuh itu adanya bid'ah. Madada dalam agama. Ma'ada-ada dalam agama. Orang ada tuh jadi diolah. Ada itu kita masrakan di dalam kehidupan kita. Kudu sebulah-ulah. Jangan mencari jalan yang lain daripada jalan Muhammad SAW dalam sahabatnya, dalam para ulama. Jangan hendak kemana-mana kita. Jangan hendak kemana-mana. Pian sambat aja nang ahli tasawuf nang jaga-jaga siapa? Sambat. Imam Ghazali. Apa mazhabnya? Asy'ari, tauhid. Fikihnya Syafi'i, ya kah? Sambat si Abdul Qadir Jilani nang cakupan itu tuh. Sambat. Sambat dia aja. Imam Ibnu Arabi mazhabnya Maliki. Si Abdul Qadir Jilani mazhabnya Hambali. Ayeuna mana? Sambati. Nang jaga-jaga tasawuf. Nah, lihati kelakuan sidin sehari-hari. Lihati manakib sidin sehari-hari. Kan begitu. Syekh Saman waliullah. Kada tanggal kada ibadat kepada Allah hingga melawani daripada hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Luar biasa. Kada pernah meninggalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya kada. Itu. Masya Allah. Nah sudah sampai di situ, sampai orang tua aja lah. Sekali lagi habis masalah takabur. Pokoknya jangan ada takabur dah. Melihat diri seorang ini gitu sudah. Lah jangan tapi melihat diri orang. Kok kita hina orang karena melihat diri orang ini ada taruh kekurangan orang. Mun sudah lihat kekurangan orang tuh lalu aja kita buruk sangka lawan orang, membanding lawan ini, membanding lawan diri seorang, lalu aja kita merendahkan orang lain. Sibuk akan lawan diri seorang aja sudah, apalagi dunia sudah Tuhan nih, para kiamat dah. Jangan hendak di atas tiang listrik aja. Penghari rumahan di atas tiang listrik aja. Aduh, kayak apa? Sakit bener. Ya kan, punya itihi aja sampai di mana kita. Mudah-mudahan Allah Taala menolong kita lah. Zahir batin nih mudah-mudahan ditolongi Allah Subhanahu wa taala sehingga kita mendapat meraih kedudukan yang mulia di sisi Allah, menjadi orang yang buju-buju bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan iman kita kuat, ilmu kita bagus, dan mudah-mudahan diselamatkan kita dunia akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala, juga keluarga kita, anak bini kita di rumah, dan kaum muslimin dimanapun berada. Demikian yang ulun sampaikan, hadanallah dan jumain wabillahi taufiq wal hidayah wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.